Anfet, nou ena enn rankont inportan set apremidi avek tout les personnes concernées, avek les différents leaders des partis, les leaders de l'opposition, tous ensemble. Se swit a sa, zot bizin vinn donn nou osi, vinn explik nou kifer nou bizin al lamars la. Ok? E osi, si zot osi abide a sertin, kouma mo dir, bann pwin ki nou pou al diskite avek zot. Parski, ekoute, nou pa kapav al dan lamars, mo pou kler avek zot. Nou pa kapav al dan lamars ki demin, nou pou tir enn parti, nou pou met enn lot parti san ena renouvo, san ena sanzman. Si mo pou pran, mo tir parti aktiel o pouvwar, mo met enn lot parti ki mo pou gard mem konstitision, ki ve dir dinasti kontigne, le nepotism kontigne, dominer kontigne, diskriminasion kontigne, abi kontigne, non. Ki ve dir, zot bizin kapav vinn dir nou ki zot vinn dan lintere pou piblik. Premie zafer ki zot bizin dakor, se ki zot bizin aret sa zafer dinasti la. Pou ki nou kapav fer sa, fode nou limit nou a enn manda de 2 an kom Premie Minis. De de manda, sorry. De de manda kom Premie Minis, se la, kouma kamarad Ivor ti dir lafwa dernier, ki nou gagn enn renouvelman de laklas politik. Se la kot nou osi, nou fini avek enn sertin dinasti. Se la osi kot nou gagn diferan dimoun ki kapav vinn Premie Minis. Sa se enn. Deziem zafer, li osi inportan ki zot swazir o nivo pansion. Pansion, fode pa li vinn kimilatif. Kifer, ankor enn kou, mo dir sa, enn madam ki vev, ki ena andikap, kifer li so pansion, li bizin koupe, swa li pran vev, swa li pran andikape, e enn minis, li gagn pansion iniversel, e enn pansion parlimanter kimilatif. Non, sa ti dimoun la ki pli bizin sa kas la, pa sa dimoun ki pe gagn 10 000 roupi par zour la. Donk, zot bizin kapav vinn sanz sa. Si zot dir nou wi, zot pou vinn sanz sa, li posib nou al dan lamars sa. Si zot dir nou non, kareman, nou pa pou dan lamars sa. Parski nou pa pou dan lamars ki nou pou tir X pou met Y zis parski bizin sanz enn dimoun. Zot bizin kapav vinn sanz konstitision. Mo pran lexanp, ou trouv li normal ki etranze ena drwa de vot dan sa pei la, e diaspora pena drwa vote, enn Morisien ki aletranze? Sa bann zafer, zot bizin kapav vinn sanze. Si zot dir nou zot vinn sanz sa, mo dir wi, nou donn enn koudme. Parski kifer, se ki sitwayin la pe rode lor koltar. Se ki sa ti dimoun lor koltar la pe rode. Nou pa, nou, seki nou pe prezante, se ki sa ti dimoun la pe rode. Si zot dakor, mwa sa ti dimoun la, ti dimoun la donn enn koudme. Me si zot dir nou non, nou pou ale, nou bizin la parski bizin tir gouvernman o pouvwar. Non, ditou, lwin de la, nou pa pou ale. Savedir, pou nou, zot bizin kapav vinn konvink nou lor sa bann pwin la. Si zot dakor lor la, zot pou gagn nou koudme. Me si zot pa dakor, be zot fer zot lamars tousel. Zot ti vini antan ki enn sitwayin. E mo ti dir, mwa, li inportan ki zot vinn konpran ki sa sitwayin la bizin. Parski sa ve pa dir kan enn parti politik, enn politisien ti desann avek nou, li pa'nn vini antan ki enn parti politik, li vini antan ki enn sitwayin. Me mintnan, si ant le 29 out ziska le 13 fevriye, li pa ankor konpran ki enn sitwayin bizin, be mo pa trouve kifer nou bizin marse. Donk, se pou sa ki mo dir, li inportan si zot inn konpran ki sitwayin pe rode, parski ki nou pe vinn lager, nou pou ki sa sitwayin la so lavi ameliore e ki nou al ver enn vre Morisianis. Se seki nou pe atann demin pou enn Moris meyer. Nou pa pe atann koumsi ti enn parti, sanz enn parti, zis parski bizin sanz enn parti. E li inportan ki nou get li dan so fondamantal, li inportan ki nou get li dan so rasinn. Parski le sanzman, li bizin vinn dan so rasinn. Fode pa ki, kouma dir, nou pran medsinn ble, nou met lor enn lakangrenn, nou dir li pou geri. Non. Si bizin anpite, anpite, nou rekoumans a zero, nou rekonstrir. Si lefo li pran letan, nou koumans tousel, me nou fer li tousel. Me si zot le nou fer enn larout dan lesans ed zot pou sanz zafer la, me zot bizin kapav osi ena filozofi ki sa ti Morisien la pe rode. Parski ena enn realite ladan. Sa Morisien anba la, li poz enn kestion ninport ki ti Morisien ki lor semin, ki pou dir ou? E mo pou tir sa, mo pou met sa la, mo pou vini. Dir mo pou tir sa la, mo met sa, be zafer la pou parey. Be nou pa le sa zafer parey la, nou. Nou le enn vre sanzman dan lefon. Parski la, se le moman pou fer li. Inn ariv ler pou nou fer li. Parski sa konba la, ankor enn fwa, nou pa fer sa pou nou, nou fer bann zanfan de demin. Parski nou, dan 15 an, 20 an, nou al laretret. Donk, sa bann zanfan demin la, zot bizin kapav benefisie de sa sanzman ki nou pe bizin fer azordi la.